Enn hleðst upp kvika undir Svartsengi og nemur nú 17 milljónum rúmmetra. Líkur á kvikuhlaupi og eldgosi aukast með hverjum deginum. Viðvörun frá borholu í Svartsengi í morgun reyndist ekki boða frekar í tíðindi. Hersjúkrahús í Ísrael er sakað að gera aðgerðir á gasabúum án deyfilyfja og handjárna þá við rúmið. Einn þeirra misti fótinn eftir að hafa verið neitað læknisaðstoð. Uppljóstrari segir meðferðina á þeim niðurlægjandi. Frá með næstu mánaðamótum verður ódýrara að leita sér þjónustu sjúkraþjálfara. Sjúkratryggingar Íslands og sjúkraþjálfarar sömdu í dag eftir 4 ár án samnings. Yfir 70 slösuðust þegar farþegaflugvél lenti í mikilli ókyrrð nærri Tælandi. Einn lést úr hjartaáfalli. Vélin hrapaði rúmlega 6.000 feta á örfáum mínútum. Áhrifavaldar auglýsa áfengi fyrir netáfengisverslanir sem eru á gráu svæði lagalega. Sérfræðingur í æskulýðsmálum segir ólíðandi að áfengisauglýsingum sé beint að börnum. Gott kvöld. Kvika safnast enn fyrir undir Svartsengi og auknar líkur eru á nýju kvikuhlaupi. Enn er talið líklegast að eldgos verði á Sundhnúk skígaröðinni. Þrýstingsbreytinga varð vart í borholum HS Orku í Svartsengi í morgun. Þær hafa verið fyrirboði eldgosa. Vinna við varnargarðanar í Grindavík heldur áfram og unni er að í allan sólarhringin að styrkja þá sem fyrir eru og reisa nýja. Ný framkvæmdanefnd á vegum stjórnvalda var á ferðinni í Grindavík í dag til að kynna sér aðstæður. Haukur Hólm, fréttamaður, þú fylgdir framkvæmdanefndinni eftir og ert í Grindavík. Eru margir á ferðinni í bænum núna? Nei, það verður að segjast eins og er að það eru frekar fáir á ferli og það er starfsemi hér í ýmsum fyrirtækjum en þau eru frekar fá og það er svona dauft yfir bænum. En aukna líkur eru á nýju kvikuhlaupi og eldgosi næstu daga og viðvörun frá borholu HS Orku í Svartsengi í morgun reyndist þó ekki vera váboði eins og kannski fyrst var óttast. Borhola HS Orku númer 12 í Svartsengi er engin venjuleg borhola því að hún hefur reynst geta spáð fyrir jarðhræringar. Á meira en 800 metra dýpi í holunni er nemi sem mælir hita og þrýstingi í jarðhitakerfinu. Skýrmerkjum breytingar sáust áður en kvikugangurinn myndaðist í nóvember og í gosunum á eftir. Sérfræðingar hjá HS Orku bjuggu því til sjálfvirkt kerfi sem sendir tölvupósta verði ákveðnar breytingar á mælingum. Það gerðist í morgun þegar 7 starfsmenn voru komnir til vinnu í Svartsengi. Til öryggis var ákveðið að senda þá í verkefni á öðrum starfstöðum HS Orku. Á jarðskjálfta og aflögunar mælum veðurstofunar sást eins vegar engin merki breytingar. Niðurstaðan er því sú að breytingarnar í borholunni í morgun hafi ekki verið að völdum kviku að brjóta sér leið. Lífið gat því haldið áfram sinn vanagang. Það er nóg af bílum og gestum þar að leiðandi líka hér í Bláalóninu en það gerir Bláalónið ekki neitt ef að þau fáðu boðum það frá vísindamönnum að það þurfa að rýma. Áfram eða stóð allt við að til tíðinda geti dregið. Unnið er allan sólarhringin við að styrkja og bæta varnargarða austan Grindavíkur þar sem hraun rann yfir þá í síðasta gosi. Verið er að hlaða upp öðrum görðum innan varnargarðana til að reyna hamla því enn frekar að hraun geti runnið til Grindavíkur. Í yfirliti veðurstofunar eftir fund vísindamanna í morgun segir að áfram séu töluverðar líkur á kvikuhlaupi og öðru eldgosi á Sundhnúkskígaröðinni næstu daga. Samkvæmt nýjum líkanareikningum er talið afar ólíklegt að kvika hlaup úr kvikuhólfinu suðu fyrir fjalli Þorbjörn. Yfirgnæfindi líkur séu á að kvika hlaupi sömuleið og áður yfir í Sundhnúkskígaröðina. 17 milljónir rúmmetra hafa safnast í kvikuhólfi undir Svartsengi. Frá því að kvikugangurinn myndaðist 10. nóvember hefur aðeins einu sinna áður mælst neyraðar undir. Það var fyrir gosið 18. desember. Eins og við sögðum á að þá er ekki margir á ferli í Grindavík en þá er starfsemi í nokkurum fyrirtækjum. Eitt fyrirtæki sem er opið það er verslun Vélsmiðu Grindavíkur og þar hittum við Bjarka Sigmarsson. Já, ég held að fólk haldi sér svolítið til hlés og já, sé ekki hérna svæðinu mikið. Og ekki mörg fyrirtæki opin?
Jú, einhver, en ekki kannski mörg, en einhver eru nú að vinna hérna fisk og eitthvað smávis. Hvernig hefur þetta komið við þið, þetta ástand? Þetta hefur þetta einhver svona áhrif á mann, drefa mann svolítið niður, en já, þetta hefur kannski ekki mikil áhrif á mann. Þú áttir hér fasteign, hvernig hafa þau mál verið? Ég ætlaði nú að eiga hann áfram, allavega hann fram eftir árinu, en það var nú svona röð tilvinnana sem að olli því að ég fór út í það að sækja sölu á því núna fyrir svona hálfum mánuði síðan og er búin að festa mér eigninn í Njarðvíkum. Já, og eins og kom fram, þá er framkvæmdarnefnd stjórnvalda málefni Grindavíkur var hér í skoðunarferð. Nefndin tekur vissu ekki formlega til starfa fyrir en mánaðamótin, það er að segja 1. júní. En starfsmaður nefndarinnar er hérna hjá mér, Gylfi Þór. Hvað var erindi í dag? Já, erindi í dag var fyrir Grindavíkur nefndina að kynnast því starfi sem að hér hefur verið unnið og þá leið að skoða hvað það er sem að á eftir að gera, sem er gífulega margt. Nefndin hitti í dag til dæmis fulltrúa almannavarna og veðurstofunar, átti góðan fund í morgun með bæjarstjórn Grindavíkur og núna er nefndin að skoða hér ástandið á bænum. Hún tekur, viss ekki formulega til starfa fyrir nú mánamóti en starf hennar er enga síður hafið? Já, undirbúningurinn og starfið er hafið. Það er bara þannig að það bara fólk vill hlaupa hratt og það má engan tíma missa í þessu. Það er mikið verk fyrir höndum og þá þarf undirbúningurinn að vera góður og hann er hafinn. Er eitthvað hægt að gera sig grein fyrir hver næstu skref verða? Það er nú svolítið erfitt að segja til það. Það er náttúrulega margt sem þarf að skoða. Þó aðalega er það náttúrulega félagslegi hlutin. Það þarf að leysa ákveðin mál þar og sú nefnd hefur einnig hafið störf svokallað teimi, að þjónustu teimi sem að mun sinna þessum hluta fyrir Grindavíkur bæ meðal annars og það teimi hefur hafið störf, það þarf að huga að leikskólabörnunum sem betur fer eru þó flest komin í leikskóla annars staðar, það eru skólabörnin og svo er gamla fólkið sem að hér bjó. Það er að mörgu að hyggja og þess vegna eru nefndirnar byrjaðar allar að starfa. Segir Gylfi Þór Þorsteinsson sem er starfsmaður nefndarinnar og eins og framkom þá hefur nefndi formlega störf 1. júní en eins og framkom hérna þá er starfið engu að síður hafið. Einmitt það, bestu þakkir fyrir þetta Haukur Hólm í Grindavík. En þá út í heim, palestínskir fangar á hersjúkrahúsi í Ísrael eru iðulega bundnir við rúm sín með augun hulin og jafnvel neyddir til að vera með bleyjur. Þá er algengt að aðgerð sé gerð á þeim án deyfingar, þetta segir ónafngreindur ísraelskur læknir í samtali við breska ríkisútvarpið. Sufyan Abu Sala er einn af fjölmörgum íbúum Gaza sem ísraelsmenn tóku til fanga eftir að hafa ráðist inn í híbýliðar. Hann hafði verið barinn reglulega á leiðinni á hersjúkrahúsið í Stead Heiman í suður Ísrael. Þegar þangað komar honum neitað læknisaðstoð vegna sárs á fæti og þá kom sýking í sárið. Hann valdi lífið og var svo sendur aftur til Gaza. Læknar á sjúkrahúsinu sem BBC ræddi við segja Gaza búa sæta illri meðferð. The army, not me, they create the patient to be dependent 100% on you like a baby. You are cuffed, you are with diaper, you need the water, you need everything. It's dehumanization of them. Uppljóstrari BBC segir margar svona herstöðvar vera yfirheyrslustöðvar yfir Gaza-búum. Sumir fari svo þaðan í fangelsi, meðan öðrum er sleppt. Þá eru mörg dæmi að aðgerðir séu gerðar án deyfilyfja. If you put together that someone is undergoing an invasive procedure which involves even incisions and the patient doesn't know about that and is blindfolded, then the line between treatment and assault thins out. Ísraels her segir þá sem dvelja í herstuðinni fá viðeigandi meðferð og að menn séu aðeins bundnir við rúminn til að tryggja öryggi. Hallgrímur, þessi tíðindi koma daginn eftir að saksóknari Alþjóðasakamáladómstólsins krefst óskar eftir handtökuskipun á hendur leiðtogum Ísraels og Hamas. Rennir þetta stoðum undir þær ásakanir sem hafa verið settar fram í garð Ísraela? Já,
Það er allavega lóð á þær vogaskálar þó að þetta kannski eitt og sér sé vegi ekki þungt. En við sjáum það væntanlega ekki fyrir en eftir einhverja vikur hvort að Alþjóðadómstóllinn veiti þessa handtöku heimild. Sérfræðingar hafa hins vegar bent á að það sé nóg að það sé rökstuddur grunur þá glæpi sem ásakaðir fyrir og dómstóllinn þarf þá að taka afstöðu til þess hvort að slíku grunur sé til staðar. Mm-hmm. En þessari óskum handtöku heimild, hvernig hefur henni verið tekið? Ja, misjaflega, svona eftir því hvar menn standa, mannréttindasamtök hafa fagnað þessu, Evrópusambandið hefur svona ítrekkað sinn stuðning við sjálfstæði Alþjóðasakamáladómstólsins. Hamas-samtökin hafa kannski eðlilega tekið þessu illa og þá aðallega að vera borið saman við Ísraelsmenn. Það sama segja Ísraelsmenn og stuðningsmenn þeirra kannski með öfugum formerkjum með við Hamas-samtökin. Og Netanyahu forsætisráðherra, hann hefur tjáð sig rétt eins og Bandaríkjaforseti, en Netanyahu gengur menn sér svo langt að saka saksóknara dómstólsins gyðingahatur. It's not serious. He's out to defame Israel and he's also pouring gasoline on the fires of anti-Semitism that are spreading around the world because he is attacking the one and only Jewish state and trying to handcuff us, preventing us from exercising responsibly through the laws of war as we obey them and we are subordinate to them. He's saying we're not. He's creating false symmetry, false facts, and he's doing a grave injustice to the international court. We reject the ICC's application for arrest warrants against Israeli leaders. Whatever these warrants may imply, there is no equivalence between Israel and Hamas. And it's clear, Israel wants to do all it can to ensure civilian protection. But let me be clear, contrary to allegations against Israel made by the International Court of Justice, what's happening is not genocide. Kostnaður þeirra sem þurfa að leita til sjúkraþjálfara minkar eftir mánaðamótin eftir að sjúkratryggingar sömdu við sjúkraþjálfara. Síðasti samningur rann út fyrir 4 árum. Samningurinn til 5 ára og með honum falla niður auka gjöld sem lögð hafa verið á sjúklinga síðustu ár. Gjöldin námi í kringum 2-3 þúsund krónum við hverja komu. Þeir sem hafa minna á milli handana hafa frestað því að fara í sjúkraþjálfun og borið við of miklum kostnaði. Ég hugsa að samningsleysi bitna alltaf mest á þeim sem eru hvað veikastir og því miður. En hérna þannig að það eru raunur hópar eins og örkjar börn sem að þurfa mikla þjónustu og fleiri sem að þetta mun vonandi breyta mjög miklu fyrir. Gunnlaugur segir að fyrir þá sem nýta þjónustuna mikið nemi kostnaðurinn tugum þúsunda króna árlega. Á síðasta ári fóru rúmlega 62.000 til sjúkraþjálfara og heimsóknirnar voru 930.000. Við gerum ráð fyrir því að hérna gjaldskráin verði uppfærð núna strax á mánaðamótin og þá muni aukagjöld falla niður en samningurinn í heild sinni og ný gjaldskrá taki gildi í raun og veru í haust. Heilbrigðisráðherra segir samninginn stuðla að auknum jöfnuði. Og það auðvitað gerist þegar er samningsleysi og viðvarandi. Að þá glýðnar á milli frekar verðskrár og launakjara og endurgreiðsluskrár og við höldum síður utanum svona alla framþróun. Þannig að það er virkilega ánægjulegt að ná þessum samningi og er raunverulega bara merkt tímamót vegna þess að samningsleysi var komið á 5. ár. Einn lést og yfir 70 slösuðust þegar flugvél Singapore Airlines lenti í mikilli ókyrrð nær í Tælandi í morgun. Vélin hrapaði tæplega 2 kílómetra á örfáum mínútum en flugmanni tókst að lendinni í Bangkok. Einn Íslendingur var borð. Vélin sem var að gerinni Boeing 777-300 var á leið frá Lundunum til Singapore á vegum Singapore Airlines. Þegar hún nálgaðist Tæland lenti hún í mikilli ókyrrð og hrapaði tæpa 2 kílómetra eða 6000 fet á 5 mínútum. Farþegi segir flugið hafa gengið vel fram að því. Hann sagði ókyrrðina þá langmestu sem hann hafði upplifað. So a lot of people were injured and left in the show for people. So yes,
Vélin lenti í Bangkok þar sem liði lækna beið eftir að hlúa að þeim slösuðu. Nokkrir þeirra voru fluttir á sjúkrahús. Einn lést, ríflega 70 breti, sem talið er að hafi fengið hjartaáfall. Yfir 70 slösuðust, flestir vegna höfuðhöggs. 6 þeirra eru alvarlega slasaðir. Tæplega 230 voru borð, þar af einn Íslendingur. Ekki vitað hvort hann sé meðal hinna slösuðu. Singapore Airlines hefur beðið farþega afsökunar og vottað aðstandendum hins látna samúð. Rannsakendur frá flugfélaginu eru með vélina til skoðunar. Áfengisauglýsingum er beint að ungmennum hér á landi og ná athygli þeirra oft á daga á samfélagsmiðlum. Smásölufyrirtæki nýta unga áhrifavalda til að auglýsa áfengi á netinu. Ok, hvern á að drekka responsibly? Ég get ekki svaraði, það er ástæð fyrir að hætta að drekka. Þetta eru hinir vinsælu æði strákar sem urðu landsfrægir fyrir raunveruleika þætti sína á Stöð 2. Þarna eru þeir þó í nýjum hlutverkum í myndböndum sem birtast á TikTok. Þar gefa þeir meðal annars ráð heilbrigða áfengisneyslu. Ég held að ég sé ekkert eitthvað rétt að manneskja til að svara því, sko. Ég skip that one. Í lokin birtist skjaldarmerki líkt þekktrar verslunar, smáríkisins. Það er ein af fjölmörgum netverslunum sem hafa sprottið upp hér á landi eftir að lagaleg óvissa myndaðist það hvort íslenskir aðilar mættu selja áfengi hér á landi. Smáríki er hollenskt fyrirtæki að nafninu til en það er rekið af Íslendingum. Starfsemi smásölufyrirtækja var kærð til lögreglu en þar hefur máli legið óhreyft í 4 ár. Lítill vafi er þó að áfengisauglýsingar eru ólöglegar. Lögin virðast vera skýr þegar kemur að auglýsingum að áfengi á Íslandi. Lítið svo á að þið séu að brjóta þessi lög eða ekki? Ég ætla ekki að bera dóm á það. Áfengisauglýsingar á Íslandi er engin nýjung. Þær hafa átt sér stað í langa tíma. Fólk hefur haft samband við fréttastofu og sagt að áfengisauglýsingar hafi náð til ungra barna. Við könnuðum málið og fórum í gegnum YouTube-reikning 15 ára úlings. Þar birtist áfengisauglýsing að minnstakosti 3 á 30 mínútum. Við erum með algjörlega skýra reglu þar og okkar til að markaðssetninga á samfélagsmiðlum, hún meilar að því að við stillum alltaf aldur markhópsins okkar og hann er ekki undir 20, það getur sagt þér. Stillingin er yfir 20. Og eldra fólk. Á sölusíðun er þess krafist að þeir sem kaupi áfengi skrái sig með rafrænum skilríkjum. Óskar segir unnið að því að kaupendur framvísi rafrænum skilríkjum þegar áfengi er afhent. Það er þó ekki komið í gagnið. Sitt sýnist á hverjum þegar kemur á markaðsáætlun smáríkisins. Hvernig svo blasir þetta við ykkur? Ógeðslegt bara. Ekki dörfisi. Það er náttúrulega lögum bönn við áfengisauglýsingum. Og það er því miður þannig að viss fyrirtæki eða mörg áfengisfyrirtæki beina sko orkusinni bara algjörlega að ungu fólki eins og ungu hægt er og algjörlega siðlaust og ólöglegt og þetta er auðvitað aldrei sérkennilegt að við sem íslenskt samfélag ætlum að láta þetta viðgangast. En skiptir einhverju máli að auglýsingarnar birtist á erlendum streymisveitum? Skiptir einhverju máli vegna þess að allar þessar streymisveitur það segja í litla letrunum það er virðir lög viðkomandi lands. Og þá spyr maður hversin það ekki gert og þá spyr maður líka hversin það stendur á því að fullari fólk er vitandi vits að beina áfengisáróri og áfengisjölsöngum á börnum. Þetta er auðvitað algjörlega óbóðlegt. Forsetin á ekki að senda pólitíkusum daglegar pillur og blanda sér í störf þingsins. Þetta segir Katrín Jakobsdóttir í forystusætinu sem verður á dagskrá eftir Kastljós hér á eftir. Hún segir að forsetin þurfi þó að vera öryggisvendill og fylgjast vel með störfum þingsins og umræðu þingmál. Svo hann geti brugðist við ef þörf krefur. Því sem mikilvægt að kunna að greina á milli hvenar hann eigi að halda að sér höndum og hvenar þurfi að bregðast við. Það krefst mikillar dómgreindar og sjálfstjórnar og þekkingar. Þekkingar á stjórnskipun því við erum með þingbundna stjórn. Það er alþingi sem fer með stjórnmála frá degi til dags. Og þetta er auðvitað svo spurning sem ég velti mest fyrir mér. Þegar ég var virkilega veltaði fyrir mér hvort ég ætti að gefa kost á mér í þetta embætti, hvort ég treysti mér. Til þess að tryggja það að ég gengi ekki yfir eðlileg valdmörk í þessu embætti. Þúsundir komu saman í Íran í dag til að minnast forseta landsins Ebrahims Raisi sem fórst í flugslysi helgina. Ekki er búist við breytingum á stjórnarfæri landsins með fráfalli forsetans. Fjöldi fólks kom saman í borginni Tabriz í héraðinu Austur Azerbaijan í dag til að kveðja forseta Írans í hinsta sinn. 8 fórust í þyrluslysi í héraðinu á sunnudag, þar á meðal forseti Írans og utanríkisráðherra. Líkjustur þeirra voru fluttar til höfuðborgarinnar Teheran.
Æðsti klerkur Írans hefur skipað varaforsetan í forsetaembættið til bráðabirða. Forsetakosningar verða haldnar í lok júní. Ekki búist við stórvægilegum breytingum á stjórnarfari landsins. That's because while he was the elected president of Iran, most power in the country is concentrated in the hands of the supreme leader, Ayatollah Ali Khamenei. It's the supreme leader who has the final say on all major policies. Raisi þótti harðlínumaður og í valdatíð hans voru reglur klæðaburð kvenna hertar. Mikil mótmæli brutust út í fyrra og hitt í fyrra eftir að Mahsa Amini lést í haldi siðgæðislögreglunnar. Amini var handtekinn fyrir að hylja hár sitt ekki nógu vel. Æðsti klerkur Írans orðinn 85 ára. Talið var að Raisi forseti eða Moitaba Kamini, sonur æðstaklerksins, tæki við því embætti. Now that Raisi has passed away, Mojtaba would now be seen as the main candidate, and that raises profound questions for the Islamic Republic, which has always presented itself as an alternative to monarchical rule. Abadin, hvað verður búið í Kastljósinu kvöld? Ég ætla að fá til mín Lilju Dögg Alfreðsdóttur, hún hyggst skattleggja innlendur og erlendar streymisveitur til þess að svona efla framleiðslu á innlendu efni. Meðal annars að verða að tala streymisveiti eins og Netflix og kannski ein spurningi sem kviknar hvað gerist ef að Netflix segir bara nei, verður þá bara slökkt á Netflix á Íslandi. Við ætlum svona að ræða þetta og ýmis álitamál sem að tengjast þessu. Þú ætlum líka að fara aðeins yfir vorverkin í garðinu. Emita, fylgjast með því. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það suðvestlæg átt í kortunum fyrir morgundaginn og búast má við áframhaldandi skúraleiðingum sunnan og vestanlands en björtu veðri að mestu norðan og austan til. Veður fer hlýnandi helgina og gæti slagað í 20 stig norðanlands á laugardag. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagaloknum íþróttafréttum og þar hún Eva Björk Benediktsdóttir sem að færir okkur þær í kvöld. Dregið var í áttaliða úrslit mjólkubikarsins í fótbolta í dag. Lengjudeildarlið Keflavíkur fær val í heimsókn en Keflavík hefur slegið út tvö úrvalsdeildarlið til þessa. Þetta verður bara hörkuleikur og við mætum alveg klárlega með okkar sterkasta lið. Þau tíðindi bárust úr herbúðum kvennaliðs Juventus að landslis fyrirliðin fyrrverandi Sara Björk Gunnarsdóttir væri á förum frá félaginu. Og Grindavík og Valur buðu upp á háspennu í öðrum leik liðana í úrslita einvíunum Íslandsmeistaratitil Karla í körfubolta. Þá er ekkert eftir nema að rifja upp það sem er helst í þessum fréttatíma. Enn hleðst upp kvika undir Svartsengi og nemur nú 17 miljónum rúmetra, líkur á kvikuhlaupi og eldgosi aukast með hverjum deginum. Viðvörun frá borhólu í Svartsengi í morgun reyndist ekki boða frekar í tíðindi. Hersjúkrahús í Ísrael sakað að gera aðgerðir á gasabúum án deyfilyfja og handjárnað á við rúmið. Einn þeirra misti fótinn eftir að hafa verið neitað læknisaðstoð. Uppljóstrari segir meðferðina á þeim niðurlægjandi. Frá og með næstu mánaðamótum verður ódýrara að leita sér þjónustu sjúkraþjálfara. Sjúkratryggingar Íslands og sjúkraþjálfarar sömdu í dag eftir 4 ár án samnings. Áhrifavaldar auglýsa áfengi fyrir net áfengisverslanir sem eru á gráu svæði lagalega. Sérfræðingur í æskulýðsmálum segir ólíðandi að áfengisauglýsingum sé beint að börnum. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og á vefnum okkar rúv.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið. Verið sæl.